Ok, nos ta kontinuá pa loke ta nos edishon di Kòfi i Notisia. Nos tin nos invitado pa awe meinta ku nos ta bai kombersá kuné. Nos ta bai ariba e parti di Parlatino ku sin lugar a duda ta sumamente interesante pa nos por tende di parti di esnan ku a bai Parlatino. Nos tur ta kòrda promé ku a bai ta tin algun parlamentario ku a bisa no, nan no ta bai, pero esnan ku a bai ta bin duna nos informashon awor kiko realmente a tuma lugá na Parlatino. P'esei permití mi yama un felis mainta bon biní den Kòfi Notisia na señor Gerrit Schotte, e lider polítiko di partido MFK, parlamentario den Parlamento di Kòrsou. Señor Gerrit, bon dia. Felis mainta tambe na bo Rignald i tur bo televidentenan. Mòru bon dia. Korekto, nos ta bèk for di un jornada kaminda Reunionnan a tuma lugá inderdat na Panamá, na e sede prinsipal di Parlatino. E parlamento kaminda paisnan suramerikano, sentroamerikano i Karibe ta kontra otro i ku temanan di importansha ta wòrdu diskutí. Ami mes ta promé bia ku mi ta partisipá den e último 32 lunanan ku a pasa. Lamentabelmente mi no tabata tin e Prioridat bu ta ku lo mi ta tin ku asistí na un di e reunionnan aki i koleganan di mi frakshon semper a hasi uso di e derecho ku nan tin pa duna nan aporte den e reunionnan aki. Pero den e Komishon di Medio Ambiente i Turismo e bia aki tabata tin un reunion ekstraordinario dor ku manera bo sa paisnan grandi no a firma e protokolo di Kyoto. Kyoto ta e protokòl ku a vense i ku na un dado momento eigenlijk a keda den laira kiko ta e posishon pa ku kambio klimátiko kaminda eigenlijk e paisnan mas grandi, kaminda industrianan ta okashonando e destrukshon mas grandi di e kapa di ozono, ta buta ku obviamente e akshon mundial ku tin ku tuma lugá. Nos tur no ta sign off riba un liña ku un prioridat pa akshoná i frena e kambionan klimátiko ku tin. I basá riba e tema aki tabata di suma importansha pa mi partisipá. Obviamente mi ta e eks prome minister ku a traha riba un plan di maneho energétiko kompletamente nobo ku a wòrdu introdusí na febrüari 2011 i ku awe nos sa práktikamente a wòrdu destruí na wèrki dor di e gobernashon aktual na momento ku nan a introdusí e impuesto riba solo. Esaki a buta ku e kontribushon ku nos por a duna den Parlatino i sigur mirando ku paisnan grandi manera Bolivia, Argentina, Mexico, Uruguay i tambe embahada di aktivistanan por la paz, Copal, ku a hasi presensia i ananan i eigenlik nos a uni bou di un liña firmando e deklarashon final ku tin ku bai Paris, pasobra ta bai tin cop 21, ta un summit masha grandi mes over di kambio klimátiko, kaminda ku nos mester a manda un deklarashon komo zona kua ta e posishon ku nos tin. E kos a bai asina leu ku e paisnan suramerikano, sentroamerikano i Karibe ta konsiente i ta konsiderá ku asta mester bini un tribunal interamerikano pa enhuisiá esnan ku ta kometé komo individuo, komo industrianan, fábrikanan, kompanianan i gobièrnunan wòrdu husgá den e tribunal interamerikano aki si nan ta kulpabel na ekosidio. Ekosidio. Kiko ta ekosidio? Ekosidio ta e akto kriminal kontra e sistema, e ekosistema di nos mundu. Ora bo ta polushoná, ora bo ta zòrg pa e kalentamentu di nos mundu sigui avansá den direkshon di Madre Tierra. Anto ya, e realidat ta awe Rignald ku biniendo bèk for di Parlatino, tendiendo tur e ekspertonan tambe, sientífikonan ku a buta riba papel òndersuknan grandi pagá dor di paisnan ku tin presupuestonan hopi mas grandi ku por ehèmpel ku Kòrsou i kaminda ku tin inderdat e e sabiduria ku análisisnan a wòrdu hasi, bo ta ménos ignorante na lokual realidat di mundu ta. Mundu ta bai kaba si nos sigui riba e speed ku nos ta bayendo. Nivel di awa ta bai subi un pia. pa 4 pia riba nivel di awa di awe, butando ku sierto paisnan simplemente no lo eksistí. Pa aña 2100, Groenland, ku mi tabatin e grato honor na aña 2012 di tabatin promé minister Kuupik Kleist di Groenland aki na Kòrsou, nos a bai wak e proyektonan na Tera Kòrá i tambe Boka Tabla. No, Tera Kòrá i na patras di Industriepark Brievengat. Brievengat, si. Nos a bai wak e proyektonan di energia renovabel, energia eóliko, ku ta e planta di eóliko di molina di bientu nobo di 30 megawatt, i e por a bisa nos ku aki 85 aña su pais no lo eksistí mas. Dikon? E 2.3 mion kilometer kuadrá di ijs ku Groenland ta, aki 85 aña a smelt. Pero ora smelt, bo tin ku realisá ku te seite awa ku ta bai buta ku nivel di awa ta bai subi mundialmente, butando ku tur esnan ku ta na nivel di laman awe, paisnan ku ta serka di nivel di laman, no, por ehèmpel, un Bogotá ku ta 2000 meter haltu for di nivel di awa, no, paisnan ku ta òf bou di nivel di awa òf serka di nivel di awa, simplemente nos lo tin problema aki 85 aña si nos no rem af e proseso ku tin awor aki. Pero Parlatino tabata unánime riba e deklarashon i e deklarashon a wòrdu firmá djabièrnè dia 31 di yüli tambe. Si bo analisá un ratu, señor Schotte, bo ta bisa ignoransia polítiko a pone ku nos a keda atras pa loke ta henter e parti di klima aki, a simplemente pasó ta señor Schotte a bini ku e idea, a pisoteá e idea aki? Bo sa, nos tin na Kòrsou, si nos ta papia sèk riba e tema di Kòrsou i e produkshon robes ku nos tin den produkshon di koriente i awa, pasobra e kos ta kuminsá den bo kas. Si abo den bo kas no kambia bo manera kon abo ta konsumí koriente, dor di poko poko kambiando bo artefaktonan den direkshon di e artefaktonan ku awe ta konsumí ménos koriente, ta p'esei Gabinete Schotte mi tabata ta konsiente i ta p'esei nos a sinta ku tur e importadónan di artefaktonan doméstiko na aña 2011 pa a difundí na nan e planesnan ku gobièrnu tabata tin pa eksonerá produktonan di konsumo baho di koriente, ku ta e Energy Plus, artefaktonan Energy Plus, inverter, tur artefakto ku di un forma òf otro e label europeo òf e label merikano ta sertifiká ku e produkto aki ta un produkto ku ta konsumí ménos koriente komo esunnan tradishonal. Ora nos eksonerá nan for di impuesto, tabata juist pa e aksesibilidat di henter un komunidat ta mas serka di e produkto ei, dor di duna e insentivo ei di eliminá impuesto. Pero, pa abo den bo kas, finalmente, poko poko bo peri lus di un gloeilamp bo pasa pa un graag un LED bulb, si bo no por, en todo kaso, dor di e gastunan ku tin mará na e tipo di peranan aki, por ta en todo kaso intermedio, bo yega na un energy saving bulb ku ta mas barata, pero ku ta hasi e trabou di konsumí ménos kompará ku e gloeilamp. Esei ta un di e prosesonan ku mester kuminsá den nos kas, pero hopi importante ta ku e produkshon di koriente di bo pais, sintá den e kompania ku tin e monopolio di naturalesa, ku t'e so ta bende awa, t'e so ta bende koriente, pasobra t'e so ta produsí pa bende, ta kambia su manera di produsí koriente. Pasobra lamentablemente nan ta un di e esnan ku ta kontribuí tur dia pa Kòrsou kontribuí na e destrukshon di nos kapa di ozono, kalentando asina di mes nos awanan, butando ku e glaciers, e kapanan di ijs grandi ku tin na Antártika, na Groenland, teritorionan ku práktikamente awe ta kontribuyendo ku ora e smelt, e úniko efekto ku nos ta bai tin ta e nivel di awa ta sigui subi, nos ta sigui haña nos ku typhoons, tsunamis, teremotonan ku ta start bou di laman, pero ku ta yega teritorionan. Solido y paisnan ta haña nan cu teremoto y tur esaki pasobra nos eigenlijk, manera e bolivianonan a bisa, la Pachamama, cu ta e e madre tierra, ta yorando. E ta yorando pa tur e destruccion cu tin di parti di e actividad humano. Pasobra esey tambe ta constata cu awe e ultimo e mitar siglo cu a pasa, e 50 añanan cu a pasa, humanidad, e actividadnan humano a contribui awe n'e desaroyo cu nos tin. Un ta naturalesa ta manifestando su mes automaticamente? No, ta e efecto di e contribucion negativo, robes, di actividadnan humano cu a bin ta tuma lugar e ultimo 50 añanan. Kico concretamente Parlatino a yega n'e decision? Mi ta imagina cu Uno lo bin bek atrobe riba e punto, pero kiko ta e kosnan ku tin ku bai tuma lugar? Wak, na Paris, december awor, 2015, ta verwagt ku e paisnan grandi por for once and for all ta sign off. I si mi no, si mi sa ku boso ta riba e temanan internashonal tambe, si bo por a weta, Presidente Obama e dianan aki ta dedikando tempu na e tema aki, climate change. I e ta bisando kosnan ku eigenlijk Nunka nos no a tendele bisa dje forma ke ta bisando. Mi sa tambe ku politikamente esaki ta e momento di bisa e kosnan ku bo no por bisa den bo promé periodo, pasobra den bo di dos periodo obviamente no ta bai tin un di tres periodo, anto e di dos periodo bo ta kuminsá hasi e kosnan ku realmente ta hustu pa henter un komunidat. Anto den e kaso aki Merka a kuminsá papia di e e frenamentu di e destrukshon ku ta e aporte di industrianan den direkshon di nos kambio di klima. Anto mi ta kere esei ta hopi importante pasobra tur hende ta ferwagt ku na Paris, desèmber 2015 awor, paisnan grandi ta sign off, anto mesun kos ku e region wèst, den e kaso aki, Sur Amerika, Sentro Amerika i Karibe a sabi di hasi na Parlatino djabièrnè pasai na Panama, Kaminda e mensahe ta asina duidelijk ku nos ta asta dispuesto di krea un tribunal interamerikano pa enhuisiá esunnan ku ta bezig i ta asina mes kulpabel na ekosidio. Un di e artíkulonan importante den e deklarashon aki ta e punto kuater, kaminda ku ta papia di e sankshonnan ku lo wòrdu tumá kontra personanan, Kompanianan, industrianan i tambe gobièrnunan ku ta hasi nan mes kulpabel na e destrukshon òf ta hasi nan mes kulpabel di ekosidio, e destrukshon na nos naturalesa, na nos madre tierra. Anto mi ta kere ta tin un pais ku era nuansá e kos, ta Argentina, pero mi ta kere na final di dia, sigur di mi parti, Uruguay, Bolivia, Kòrsou a buta atrabes di mi persona, ku nos ta bibando den tempunan diferente, ku nos kere ku nos a sigui simplemente papia over di un tema anto ku nos lo logra akshonnan konkreto, nos ta bien ekiboká. I mi ta kere e presidente di Parlatino, esun ku ta na kabes di Parlatino, ku ta un diputada di Mexico, Alcalá, El a bisa ku ta basta di sigui pensa over di e tema, a yega e momento pa akshoná. I e tin rason. Ta e momento di akshoná. Anto kada nos por ta chikitu, awor aki por ta pueblo ta bisa, ya Schotte, pero kon dañino nos kontribushon na mundu ta? Si nos tur pensa komo pais asina, niun hende no ta hasi nada. I lamentabelmente te einan nos tin ku kambia nos mindset ku nos tin ku akshoná. Den kada kas nos tin ku kuminsá kambia nos ritmo di konsumo di koriente, pasobra esei lo buta ku obviamente e produkshon fosil ta ménos kompará ku lokual nos mester na e nesesidat di produkshon te pa nos konsumí el e mañan. I poko poko eigenlik ya mi ta weta ku e gerensha aktual di Aqualectra i ku e gobièrnu aki lo nos no lo yega einanan i mester bin kambionan drástiko, transendental pa nos por yega na e kontribushon real. Energia renovabel pa Karibe ta algu ku nos tin diferente faktor komo ingrediente pa por duna nos e produkshon renovabel ei. I lamentabelmente akinan na Kòrsou for di na momentu di e introdukshon di impuesto na solo, eigenlik nos a frena henter e proseso ei. Anto tabata insólito pa e paisnan aki ku ta mas di 21 pais tende Ku Kòrsou, e isla chikitu aki tabata asina astuto òf eigenlijk negligente, ignorante na introdusí un impuesto na solo pa eigenlijk. Duna un mensahe na pueblo ku eigenlijk mi no ta interesá den energia renovabel. Paso t'esei ta lokual impuesto na solo ta bisa bo. Un kompania di koriente, produkshon di koriente, huntu ku un gobièrnu ku no sa kon amendá nan fayonan interno i a bai buska den saku di e pueblo un kontribushon, un belasting adishonal kargá riba bo invershon Riba bo dak, kòrda bon. Rignald, pueblo di Kòrsou, ta bo ta paga hipotek di bo kas. Ta danki na bo pago di hipotek mensualmente, bo kas, bo dak ta di bo. Riba bo dak, bo a buta un invershon di un sistema solar pa bo baha bo gastunan di bida. Pasobra bo por paga e invershon aki den seis aña, shete aña, pero e bida di e panelnan solar ta surpasá bintisinku aña. Esei ke men ku ora bo a kaba di paga bo invershon, te ainda bo tin diesocho aña pa bo disfrutá di bo invershon. E gobièrnu ke introdusí promé di yanüari 2015 un rekargo na e produkshon ku abo tin riba bo dak Ku bo invershon. Ante koki ta eigenlik un señal di bisa bo, mi no ta kere den energia renovabel. Ante koe ta lamentabel. Paisnan a keda asombrá kon ignorante e gobièrnu aktual ku nos tin tabata ta na introdusí esei. Pasobra tur otro pais na mundu, mi ta bolbe ripití, tur otro pais na mundu awe ta dunando juist insentivonan p'e komunidat su aktitut Den direkshon di energia renovabel, nan impulsá pa nan invertí mas tantu posibel den energia renovabel. Nan mes i e kompanianan di produkshon eléktriko den e paisnan aki ta kambiando nan forma di produsí koriente, kambiando di generatornan di diesel bai direkshon di energia renovabel. Anto nos ta hasi nèt kontrali. Kontrali. Señor Schotte, Tabata tin otro temanan tambe ku a keda tratá na Parlatino? Sí, Amerigo Dodey den e Komishon di Derechos Humanos, bo tin Gilmar Pek Pisas tambe den e Komishon di Siguridat. Sí, tabata tin diferente reunion i komishonnan ku a sinta. Un di nan tambe di mes ta e presidensia di Parlatino, kaminda e tema di Kòrsou, Aruba i Sint Maarten tambe a wòrdu tratá, ku ta un dokumento ku a wòrdu firmá dor di dos miembro di Parlamento di Kòrsou, pero ku señor Mike Franco a disidí ku eigenlik e firma t'ei di e dos miembronan di Parlamento, pero nos no a trata e dokumento aki den Parlamento di Kòrsou ku eigenlik mester di aprobashon i direkshon di Parlatino a disidí ori ku kada un di e tres paisnan aki tin ku bai ratifiká nan e dokumento aki bèk den nan parlamento i notifiká Parlatino ku esaki a wòrdu aprobá. Dus esei ta un di e dokumentonan ku lo ta riba mesa pronto mi ta kere den Parlamento. Nos a spera pasobra en todo kaso nos a kuminsá tuma nota di e lokual ku a wòrdu firmá. I mi ta kere den kuadro di lokual a bin ta sosodé ku e mal uso di poder ku Hulanda ta usa via di gobernadornan zowel na Kòrsou, Sint Maarten i Aruba, kuminsando na Kòrsou ku e akshonnan ku eks gobernador Frits Goedgedrag a hasi, despues baña bo ku esun na Aruba, despues baña bo ku e akshonnan di Sint Maarten, mi ta kere bèrdat Mester bin un análisis i Nashonnan Uní mester wòrdu notifiká riba e susesonan aki pasobra e ta duna e gevoel na henter e komunidat aki ku bèrdat nos ta den un proseso di kaminda Hulanda ke gana mas i mas teritorio di poder riba e teritorionan kaminda e ta bisa for di 54 ku juist el a laga nan lòs pa e proseso di emansipashon tuma lugá i segun mi esaki ta leu for di bèrdat. Bo tin speransa ku e reunion ei ta bini? Si e reunion di Banko Bon, Sentral en todo ta kaso, frakshon di MFK lo sostené e reunion aki pa nos por atendé ku e dokumento aki i finalmente aprob'el. E punto ta ku nos ta den un setting na Parlatino kaminda paisnan ta uni ante e poder i e bos di e konglomerashon di tur e paisnan aki huntu ta buta ku obviamente Bo tin un stem hopi mas fuerte pa e comunidad internacional ey. Dus mi ta kere cu e ta na su luga pa na momento cu tin kehonan manera cu ta saliendo for di esnan di Sint Maarten, esnan di Aruba y den e caso aki tambe for di Corsou pa mas tanto tempo compara cu e otro dos islanan. Wòrdu atendé di e forma korekto. E gritonan ku bo ta tende, señor Schotte, ku Parlatino ta ta un ta keiru, parlamentarionan ta bay keiru, bo promé eksperensia ku esaki, e no ta korekto? Bon, ami ta tuma mi trabou hopi na serio. Ami no sa kon otro un frakshonnan ta atendé ku esaki, pero ami mi mi sa ku poder ta pasahero. Mi sa ku poder ta E te awe, mañan e no t'ei, anto pueblo ta kit'el e fe bo. Mi sa tambe ku bo ta haña poder di pueblo, anto otronan ta kit'el e dor di hunga wega sushi. E wega sushi ei nos ta bai elimin'el, pasobra no tin espasio den un demokrasia pa bo cheat e sistema. Magina bo, partidonan chikitu ta papia over di ku ken nan ke forma gobièrnu òf no. Pèrdèdó bo ta. Bo no tin nada di disidí. Ta un pueblo ta disidí kiko e ke hasi ku lokual nan ku ta bai tuma lugá den su pais pasobra e ta aprobá esun ku e ke pa gana pasobra su plan ta make sense. E pèrdèdó obviamente a pèrdè pasobra su plan no ta make sense. Pero sinembargo aparentemente nos ta kontentu den un pais kaminda e pèrdèdó ta bisa bo kon e kosnan, kon e wega, kon e regla di wega ta bai ta den goberashon. Ke men. Pasobra e sistema ku nos ta den dje ta permití ku un hende ku un asiento ta bira e yabi di un gobièrnu. Korekto. Anto e nan e kambionan ta bai tuma lugá. Pasobra sesenta aña largu nos a weta ku esun ku ta wòrdu perhudiká ta e komunidat mes. Anto no tin espasio. Wak, den deporte no, e muchanan ku a bin bèk for di Los Angeles. Ta perde nan a perde ku nan a kue medaya? Segun mi ta gana, nan a gana toh? Ke men den tur partisipashon di un kompetensha di kalke otro un kos, ta ora bo gana, bo ta haña e glorifikashon i e medaya. Den politika na Kòrsou ta ora bo perde, aparentemente e ora i bo a gana. Ke men Parlatino, ami ta tuma mi trabou, en todo kaso mi frakshon ta tuma e trabou na serio, Ku e ta un surprijsje? Sí, mi ta sinti ku e tin ingredientenan pa bo por pensa ku e ta un surprijsje, pero esei ta dependé kon bo ta organisá e biahe. No por ta asina ku bo ta biaha kuater dia promé ku bo tin reunion. No por ta asina. Ami mes mester a biaha djaluna, pero finalmente mi a biaha djamars, pero eigenlijk despues ora mi a haña mi agenda lat, mi a bin ripará ku mi reunionnan ta apenas djaweps. Nan ta kuminsá. Awor, si mi yega djarason pa mi kuminsá sondia, lokual nan ta bai sosodé, oke, pèrfèkt. Ke men, e tin ingredientenan pa bo pensa bèrdat ke ta un snoepreisje, pero e ta dependé kon e biahe ta wòrdu organisá dor di esnan ku ta organisando e biahe. Anto ku einanan bo ta kita e smak ei. Pero en todo kaso, frakshon di MFK Tabata t'ei presente i bo por weta tambe. Nos ta raportá bèk kiko e trabou tabata ta. Tin un komunikado ekstenso ku nos a saka ayera ku potrètnan di e partisipashon en todo kaso di nos frakshon di MFK ku tabata tin tres miembro einanan, Pisas, Todey i mi persona. Ami mi promé bia, pero e promé bia aki sigur Drenta den e reunion extraordinario over di cambio di clima y duna nos contribucion y eigenlijk zorg cu e paisnan a para fuerte riba cierto palabranan cu nos tabata ke den e declaracion cu otro paisnan kier a saca of nuansa cu na final di dia nos a zorg pa esakinan a permanece den eyden pasobra Paris mester hay un declaracion di e zona aki caminda nos ta contundente y unanime riba locualnan cu tin cu bay tuma lugar pasobra Rignald Realmente, i pueblo di Kòrsou, realmente lokual nos tin na tempu, anto lokual nos ta bai laga atras, den mi kaso, awe ku kuarenta aña, ku un yu hòmber por ehèmpel kaba di dieseis aña, aki trinta aña, mi yu ya kaba lo sinti e efektonan fuerte, desastroso, ku mundu ta bai eksperenshá dor di e aktitut ku awe nos tin pa ku kontribushon negativo tur dia na nos klima. Esei ta buta ku su yunan, dus mi nietunan, no lo biba pa mira e mundu aki manera nos ansestronan a bai laga atras pa nos. Pasobra nos tin ku ta konsiente di un kos, ku Esunnan ku a bai nos dilanti, nos ansestronan, a laga un mundu atras pa nos por a biba den dje. E pregunta ta, kiko abo ta lagando atras pa bo nietunan, pa bo yunan mira komo mundu? Anto esei ta e pregunta ku kada suidadano, e triones di hendenan ku ta biba na mundu tin ku hasi nan mes. Anto, un di mi preguntanan, un di mi petishonnan, Na Parlatino, na tur e paisnan ta, Ku nos tur ta bai bèk nos kas i nos ta traha riba e konsientisashon, traha riba eliminá e ignoransha ku ta eksistí awe rondó di e tema di kambio di klima. Pasobra nos no ta para ketu ta kiko ta bai sosodé. Rignald, por ta Rignald Maduro ta e último di bo generashon huntu ku bo ruman hòmbernan ku ta laga Maduronan biba E proseso aki di bo taki di famia riba e mundu aki. Ante esei ta lamentabel. Ta lamentabel ku nos no ta konsiente ku e mundu aki e ta bayendo for di nos man. Permití nos kumpli ku algun anunsio komersial. Ora nos bin bèk nos ta sigui kombersá ku señor Gerrit Schotte. Nos ta continua cu nos parti di entrevista den Koffie Noticia. Nos ta conversando cu e lider politico di partido MFK, parlamentario señor Gerrit Schotte. Señor Schotte, e dianan aki Ta den prensa y nos un por bisa nos un por sconde pa realidad cu tine na nivel politico. Ta papiando mas cu ayera nos a tende un persona liga na Partido Pueblo Soberano, cu ta señor Werner Wiels papia di placa cu tini pa tumba un gobierno. Nos a tende cu lesa un declaracion cu tini di un lider politico, den e caso aki di Partido Nacional, cu forma gobierno cu MFK no ta un opcion. Den bida politico nan ta bisa nu hende no ta kibra si nan no a sondia ainda pa forma. A acerca señor Schotte pa forma un gobierno nobo? No. Y mi ta kere nan no por acerca mi tampoco pasobra mi ta kere nos tin abiertamente pa mas cu 32 luna ta bisando cu nos mester cambia e sistema democratico cu nos tin. Ta basta cu gobiernonan cu ta cay pasobra Nan a pleita paden pasobra nan no ke aprobá kos di otro. En todo kaso, tumbamentu di gobièrnu pa sèn, nos organisashon tin miembronan ku a entregá keho konkreto riba hendenan ku a ofresé parlamentarionan sèn, mei miyon florin, 750 mil florin, pa bai ku asiento pa tumba Gabinete Schotte. Ata e kaso. OM te dia djawe no a start e onderzoek. E kaso ku tin den korte no ta e kaso di e aangifte kontra Dean Rozier den na Ministerio Públiko. Ta otro un kaso tin den korte awor aki. Ke men, ya, e verhaalnan kuenti sèn ta lora pa tumbamentu di gobièrnu, mi ta kere ta promé bia den historia den e último sesenta añanan. Anto si nos no kambia e sistema ta esaki ta lokual lo sigui sosodé tambe. Eigenlijk Nos ta, komo lidernan polítiko di organisashonnan polítiko, nos ta bobo bezig. Pasobra Dikon? nos ta gasta sèn ku nos no tin pa nos por yega na e pueblo atrabes di medionan di komunikashon. Ante podernan tras di kortina ta para warda nos tur hasi e show pa despues nan kumpra Hungadó individual, anto traha un team nobo, anto forma un gobierno. Esei tin sesenta aña largu ta sosodé den e pais aki, ku eigenlik ningun organisashon polítiko no tin un safety valve pa nan por duna garantia na un pueblo ku ta bai tin un gobernashon sano, ta goberná mañan ku e plan ku bo a presentá, pasobra bo no tin garantia ku bo lo goberná. Den bo gobierno tambe nan hasié? Bon, Rignald, e Den bo pregunta gobierno nan a e hasiel e pregun forma, no, mi mi ta papia di esun ku nos sa ku a tumba. Ora a forma bo gobierno, esunnan para tras di kortina tambe hasié? No, ta p'esei mes nan a purba modi tumb'ele. Anto nan a purba modi tumb'ele sèptèmber 2012, nan a purba tumb'ele ougùstus 2012, nan a purba tumb'ele nuebe di òktober 2010, nan a purba tumb'ele tur dia despues di dies di òktober 2010. I, wak, t'esaki ta Kòrsou. Anto eigenlijk nos tin ku lanta for di e nachtmerrie ku nos ta den dje aki, anto kai den e e realidat di mundu ku, ya, mi ta kere tur pais rondó di nos tin demokrasianan kaminda ta esun ku a gana, ta esun ku ta goberná mañan mainta. Un ta eksistí tumbamentu di gobièrnu anto ke ta anto ke ta keda trouwens impune. Paso na Merka nan ta yama e kòki treason. Na momento ku bo ta atentá kontra demokrasia, bo ta wòrdu mirá komo enemigu di Estado. Anto bèrdat, bo ta enemigu di Estado, pasobra bo ta atentá kontra deseo di un komunidat. Un por ta asina ku un komunidat ta sali bai vota, anto siguiente meinta hòrtamentu di asiento ta buta ku formashon di un gobièrnu ta bai di e direkshon di lokual pueblo tabata ke den direkshon di lokual e gruponan di poder ke. Bo Anto. Bo ta bayendo un elekshon otro aña, señor Schotte. Bo no tin miedu ku e mesun kos por sosodé? Pasobra e elekshon ku bo ta bayendo komo partido ainda nos no yega na e fase di parti di reforma. Kamen bo ta beña bo den mesun situashon di formashon di un gobièrnu di koalishon. Anto esei ta kontesta na e promé pregunta. Ta elekshon tin ku bini, no formamentu di ningun gobièrnu. Pasobra mi ta kere ku t'esei ta finalmente lokual pueblo tambe ta deseá. Pueblo ta deseá di ekspresá su desishon final riba lokual e ke anto kon e kere. Anto ora nos yega na elekshon, e miedu ku bo ta bisa ku mi tin òf ku mi lo tin ku tin pasobra nos ta ketu bai den e sistema aktual, einanan ami, nos organisashon polítiko MFK tin ku hasi sierto huiswerknan interno pa nos por mitigá e tipo di riesgo nei pa nan ta ménos pa nos den nos direkshon. Pero e no ta kita, Rignald, pasobra bo tin rason, bo tin shen por shento rason, ta p'esei mas aun e nesesidat di e reforma demokratiko ku mester bin un paro pasobra wak mi lo tin un lista ku hendenan ku debilidat, nan tin un debe di paga, un hipotek di paga, nan tin yunan ku ta bai studia, anto ta esei e gruponan ta hasi, nan ta bai wak esun mas debil Esun ku mas tantu debe, pa nun dado momento su e e e konvensele di dunele e satisfakshon finansiero ei resolviendo tur su problemanan ora e bai ku e asiento pa asina nan por kambia e destino politiko di e pais atrabes di e struktura ku tin 60 aña largu ta sosode. Ke men, eigenlijk bo mester tin Un lista, anto esei ta e kos difísil, pasobra e lider polítiko ku bisa ke konosé tur su 28 hendenan masha bon mes, sòri, bo no sa ku ken anochi riba e kusinchi drumí den su banda ta papia ku tur bo miembronan ku ta riba un lista finalmente pa bai un elekshon. Anto, si nan no tabata tei ta papia ku nan Ayera, ora nan sa ku nan tin poder di un asiento di un organisashon polítiko i tin nesesidat di schuife di un forma of otro, n'e momento ei tin un freiage ku ta nase, un deitmentu ku ta nase den sekreto ku hopi bia bo ta haña sa pas ora e akshonnan konkreto a tuma lugá kaba. I t'esei ta lokual nos ta bai kambia, ku den un pais kaminda tin un demokrasia stabil, Un tin e tipo di susesonan aki kaminda hendenan ku 80 voto, ku 100 voto, 200 voto, ta haña pago pa ku e asiento pa forma un gobièrnu, ta haña leningnan na banko, bankonan ku ta ligá na MC Tromp pa pa hasi algu anto despues bo sa bon bon ku ey pero n'e banko aki dikon n'e banko aki an anto ora bo kuminsa buta e dotsnan tur kos ta match ku otro pasobra ta leyninnan ku ta wòrdu di skrap for di buki pasobra ta un pago e ta te mesun te mesun struktura ku nos haña den un banko resientemente na aña 2011 kaminda ku MC Tromp ta haña un lening pa dos tienda di paña. Pero e ta on track 400 mil dòler pa su kuenta privá. Pero ta un lening pa dos tienda di paña. Kon por ta? Pasobra e lening no ta un lening. E lening ta un pago pa un fabor ku el a hasi. Anto ku den buki un dia ta wòrdu di skrap. Pero ya, a haña sa dje lening, a haña sa ku el a kohe 400 mil dòler pa su penshunfonds privá, a haña sa tur e kosnan aki ke men nos a bolbe papia di lening. Pero normalmente Si ta 2011 e koe sosodé por ta awe na 2015 ya kaba a schrap den e bukinan di e banko e lening ei. Paso kòrda bon, MC Tromp a zòrg semper pa den mas tantu banko posibel e tin un di su amigunan butá na kabes. Ta p'e tipo di kosnan aki sigui sosodé. Anto wak e e wak nos tin nos tin ku ta hopi preokupá den nos komunidat ku e situashon ku nos tin. Paso ora tur hende ta papia di korupshon, ora tur hende ta papia over di mafia, ora tur hende ta papia over di ladronisia, ora hende ta papia over di gritando masha duru, eigenlijk tin un netwerk di korupshon, di mafia den e pais aki pa hopi aña. sintá riba e stulnan mas haltu di nos pais. Anto, nos no sa. Nos ta ignorante na e realidat ei. Dado momento komunidat ta tende diferente kos. No ta un sekreto ku nan ta bisa tambe, señor Schotte, ku bo tambe ta pertenesé na un nètwèrk di mafiosonan. Awor ta bisa, òf ta bisa, tin informashonnan relashoná ku Banko Sentral, tin un reunion ku ainda no ta bini. E pueblo aki ta keda konstantemente ser bombardiá ku kosnan ku dado momento e kosnan ei ta bai biba nan bida i hende ta bai kuminsá stèmpel otro ku esei ta e bèrdat. E kos aki ta hasiendo daño na e komunidat aki. Solamente ku tin dos diferensha. Ami i mi famia tin un onderzoek ku forsa di lei, hustisia, riba mi pa mas ku tres aña kaba. MC Tromp no. Banko Sentral no. Tin un diferensha ora bo bida kompleto ta wòrdu skrutiná. Nan ta kohe bo kòmpiuter, nan ta kohe bo kòmpiuternan, nan ta drenta bo ofisina, nan ta drenta bo kas, nan ta bai rònt mundu, nan ta biaha bai pa buska wak kon e kosnan tin ka den otro. Anto despues di tres aña, ketu bai E kos ku nan ta papiando di dje ta un kos ku nan ta pretendé di bisa, Ministerio Públiko ta hiba un kampaña publisitario rondó di e destrukshon di imágen di e persona polítiko, pero sin por bisa unda Schotte a kue sèn di pueblo manda pa un fundashon privá di dje. Unda? No. Ta un diskushon over di ku si su señora a dun'el e sèn òf nò, anto kiko el a hasi ku e sèn? Ora, normalmente ora bo hòrta, anto mi ta papia flat awoki pa nos pueblo komprondé kon e kos ta. Normalmente ora bo hòrta sintá riba e stul dirigiendo un pais, bo ta ku e sèn di belasting, e sèn ku abo ta paga den kaha di gobièrnu, bo ta malvers'el, anto bo ta lag'é yega den kuentanan privá di bo pa bo probecho personal. Un ta esei di diskushon ku Gerrit Schotte. Un ta esei di diskushon. Pero mind you, e diferensha ta ku ami tin e onderzoek bezig. Ba drenta tur kaminda. Ok? Awe meinta, despues di deklarashonnan ayera, mi ta kere na sierto medionan hulandes, un abogado, Roelof Bijkerk, ku kuater siman pasá m'a entregá un keho kontra di dje na Raad voor de Advocatuur. Dikon? Den kaso Babel nos a bin haña sa ku ta Roelof Bijkerk tabata kana buska rònt Kòrsou huntu ku un tim di otro abogadonan, Sandra in het Veld, Frida Pais Vruchter, David Dick, ku yama e meneer di otro banda aki? Ta sali semper na defensa di otro banda? Jopie Hart. Jopie Hart, Ruben Suriel, e netwerk di hendenan aki tabata loko ta buska na sèptèmber 2012 un hende pa firma e aangiftenan kontra mi, ku awe a start tur e onderzoeknan ku nos konosé awe. Ta Roelof Bijkerk a traha e aangiftenan anónimo, a entregá un keho kontra dje. Bo ta kere awe meinta ta lanta awor ku Bijkerk, despues di dos aña, pa defendé un keho kontra su étika di abogado ku e ta infringí, awor e ta defendé su mes ku ta Schotte ta impliká den morto di Helmi Wiels. Ke en pas deskanse. No, nan mester sereno. Nan mester ku e Bijkerk sera. P'e papia ahorita. No. Nan di ku ku e sera no pa papia kuné. Pasobra dos aña largu supuestamente e tin informashon anto el a keda ketu. El a obstruí hustisia di yega na un kaso resolvé. Pasobra esei ta otro un kos insólito. Dos aña despues, te ainda nan por bisa ken a mata un parlamentario den e pais aki. Bo no ta kere nos mester ta preokupá den e pais aki di bèrdat? Konta ku bo famia, señor Schotte. Mi a komprendé ku boso nan no ta huntu. Esei tambe ta un rumor riba kaya. Rignald, nan no sa mas kiko nan inventá. I inderdat, m'a yega di Panama djasabra, djadumingu, djaluna, breaking news atrobe. Cezely a bai laga Gerrit. Bon, m'a kabi laga Cezely, m'a dun'é un sunchi na e i Sofia promé ku m'a bandoná kas pa mi bin seka bo, Rignald. Nos ta mas fuerte ku nunka. Huntu, bringando tur e podernan negativo den e pais aki ku ta trata na destruí no Gerrit Schotte so, trata destruí tur lokual tin rondó di dje sin importá ki konsekuensha esaki por tin pa e ser humano. So nan no tin kunes. E meta tin ku wòrdu lográ. Wak, enkarselá Cezely dos dia largu ku danki Dios Chester Peterson ku Peppy Sulvaran a hasi un tremendo trabou anto nan a sak'el den dos dia. Sofia, un baby di kuater luna, 20 di mei 2014 ta wòrdu arestá huntu ku su mama. Kalke pais na mundu kaminda tin derechonan di mucha ta wòrdu respetá, bo no ta drenta pa arestá ningun mama sin tin Child Services huntu ku bo. Pero pa bo weta kon bruá nos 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 pais ta, anto kuantu set di vengansa sierto personanan tin na momento ku nan haña opdracht tende ki bai buska. Ata e bevel aki, ata e dokumentonan aki. Bai arestá. Ke men nos tin un Un pais kaminda e podernan korupto den e pais aki, esunnan ku realmente ta manda tras di kortina ku e poder finansiero den nan man, no ta importá kiko nan tin ku hasi pa nan por logra nan meta. Wak, den Banko Sentral tin hopi, tin un beerput asina grandi ku eigenlijk ora nos habriele di bèrdat, por ta I mi ta bisa bo, i mi ta bisa pueblo di Kòrsou awor aki esaki, honestamente e ta sali di mi kurason, no ta eksistí ningun proseso di saneamentu kuminsá tanten ku nos no destapá tur e kosnan robes. No ta eksistí un showcase fiktisio di un imágen ku nos realmente no tin wòrdu drechá pa e kos realmente ta. Na drechi, manera mester ta, si nos no tira un piedra laga e showcase ei kai den otro. Nos tin ta biba den un mundu, un make-up ku Kòrsou tin disiplina, tin órden, tin regla, tin leinan. No ta asina. Nos ta biba den un pais kaminda tin un desòrdu organisá, un desòrdu organisá, anto tin un mafia lokal ku tin e pais aki su ekonomia strangulá. Pasobra bou di sirkunstanshanan normal, un pais lo weta su demokrasia papia pa su bienestar. Lamentablemente awe nos no tin un demokrasia ta papia pa bienestar di un pais. Pa falta di politikonan mes. No. Pa falta di e sistema politico. Bo ta papia cos robes, Rignald. E Un te politico. politico ta esun cu Tende, si, ta si, cambia. si nos ta den e sistema, No, si nos ta den Rignald. un sistema di coalicion, señor Schotte un momento, si nos ta den un sistema di coalicion, cu e coalicion ta funciona en berdad, si e parlamento ta funciona manera e mester ta, cu un presidente di parlamento cu no importa si ta señor Schotte ta yama e reunion, no importa cu si ta señor Cleopa ta yama e reunion, e reunion ta bini pa nos atende puntonan pa sali na bienestar di e comunidad, pa nos handle problemanan, nos ta bay dilanti den e sistema. No, Rignald, no ta berdad. Bo tin 60 aña largu ta wak e sistema funciona, ante ta fracasa. Anto ke tu bay bo ke papia di individuo? No ta bèrdat. Un ta individuo ta robes. E individuo korekto den e sistema ta bira inkorekto. E ta esei ta lokual mi ta trata na bisa bo. E sistema ta korumpí. Anto tardi òf trempan nan ta haña sa bo debilidat. Anto ora nan haña bo debilidat, einan abo ta flakia. Anto ora bo flakia, bo ta hasi e desgrasia na e komunidat. Ke men e ta, sí, mi ta mi ta na bo rason. Tin sierto individuonan den politica cu inderdaad a bini pa malusa di e poder. Pero tanten cu bo no tin un sistema cu por cuida su mes di e tipo di personahenan aki, bo tin un sistema robes cu ta sigui crea e resultado cu nos tin awe. P'esei ami a stòp di papia di individuo. Pasobra un individuo, un promé minister òf un lider polítiko realmente ku su kurason, sí, tabata tine, tabata tine, 20 aña pasá ta tine, 30 aña pasá ta tine, pero e resultado ku e generashon awe tin su dilanti pa su pais ta un pais kompletamente paralisá den un desòrden polítiko, pasobra polítika ta instabil, pasobra nos tin un demokrasia. Instabil. Anto Rignald, t'esei ta e origen di e problemanan ku lo sigui surgi tur dia si nos no kambia e sistema. Bo, nos a, nos a trese un propuesta na reglamento di òrdu pa un presidente di parlamento ku no yama un reunion despues di haña tres firma di tres parlamentario yamando un reunion, ku esun ku ta siguiele di e mas tantu aña di di parlamento den parlamento por yama e reunion ei sin e presidente di parlamento. Si esun ku ta sigui ele tampoko no ke hasi ele, e ta bai na e outoridat di esun ku ta sigui. Op gegeven moment mester tin un hende den e liña ku ta hasi lo korekto i ta laga demokrasia prevalesé. Pero den un sistema kaminda un presidente di un parlamento por sekuestrá e derecho ku tin ankrá den nos artíkulo di funshonamentu di nos Parlamento, ku den dieskuater dia un reunion mester wòrdu yamá despues ku tres parlamentario buta nan firma? Rignald, Nos lo wete kon aki sigui sosodé. Anto, semper tin un verhaal hurídiko ku nan lo buta riba papel pa e por hustifiká su mes. I esei ta lokual ta pasando awe den Parlamento e último 32 lunanan largu. Anto den gobernashon mi ta kere nos tur sa kua ta e resultadonan awe di e goberashon di Gabinete Asjes. Señor Schotte, ora bai laga nos, mi ke gradisí bo pa e tempu riba e mainta aki i naturalmente forsa pa sigui ku e trabounan. Semper na òrdu, señor Rignald i pueblo di Kòrsou. Bon. Televidente, di e forma aki nos yega na parti final di otro edishon di Kòfi i Notisia pa awe mainta. Nos ta gradisí bo i invitá bo pa djestusor di mèrdia boletin prinsipal di e notisia, shetor di anochi tambe nos siguiente boletin prinsipal di e notisia. Pa ora aki, mantené sintonia. E programa ku ta alegrá Kòrsou kompleto su mainta ta bai kuminsá, New Day. Tur kos bon.